Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. 2020 нимам выль линия усьтӥськиз туннэ Ижысь «Калашников» концернын. Концернысь та участокын нуиськись вань уж цифра амалэн выжтэмын. Ижкарын «Шырыт поликлиника» нимам пилот ӵектос йылпумъяськиз. Солы дунъет сётӥзы Ижысь сизьыметӥ нылпи эмъяськонние вуылӥсь анай-атайёс. Ар куспын 1 тонна кулэтэм батарейкаос люкамын. Таӵе аспӧртэм емышез «Разделяйка» акцилэн. Сое «Вож паровоз» огазеяськонысь егитъёс радъязы. Уваысь историко-художественной музейын ёрос ЗАГСлэн историезлы сӥзем сэрег усьтэмын. Сӥземын со Россиын ЗАГС ёзэтъёс ужаны кутскем дырысен 100 ар тырмонлы. 2020 нимам выль линия усьтӥськиз туннэ Ижысь «Калашников» концернын. Со кыдёкысь азьлане вуттэ. Концернысь та участокын нуиськись ваньмыз уж цифра амалэ выжтэмын. Концернлэн валтӥсь кивалтӥсез Алексей Криворучко пусйиз, участок ыштонъёстэк ужан понна кылдытэмын. Татын 100 пала выль ужан амалъёс кутӥсько. Кылсярысь, лэсьтоно арберилэн проектэз табере цифра амалэн быдэстӥське но виртуальной тусбуйыз кылдытӥське. Конструкторъёс, технологъёс но ачиз производство цифра системае огъямын, озьы соос огазе ужаны быгато. Адямилэн киосыз уг ецко транспорт огъетэ, ваньзэ автомат быдэстэ. Кылдытэм визь, искусственной интеллект, чаклан-эскерон ужъёс ортчытэ, видеоанализ лэсьтэ. Ужез дунъяз Сергей Чемезов, Ростехлэн кивалтӥсез. Та кун корпорацие пыре «Калашников» концерн но. Нош Александр Бречалов пусйиз концернлэсь элькунын интызэ. Предприятие ужан интыос сётэм сяна мерлыко но дышетон ӵектосъёсты азинтэ. Удмуртилэн Роскосмосэн кусыпъёсыз кужмогес луозы. Александр Бречалов Роскосмос корпорацилэн кивалтӥсеныз Игорь Комаровен пумиськылӥз. Роскосмослэн предприятиосыз Удмуртиын но ужало. Одӥгез соос пӧлысь Воткинскысь завод, со МИД корпорацие пыре. Соин но вераськон мынӥз Удмуртилэсь но Роскосмослэсь кусыпъёссэс кужмоятон сярысь. Александр Бречалов ӵектӥз ужась группа кылдытыны. Отчы пырысалзы Роскосмосысь, федерал центрысь ӧнерчиос, удмурт кивалтэтысь, элькун предприятиосын ужасьёс. Управляющий компаниослэсь ужзэс эскеронэз чурытатон сярысь катӵектос келямын Кун Думае. Та воштӥськонэз ӵектӥз лэсьтӥськонъя но ЖКХ-я Россия министерство. Дасям ужкагазын валтӥсез луэ лицензиен тупатэм куронъёсты тӥянэз улӥсьёслы изъян ваемзыя люкон. Али управляющий компанилэн ужез дырыз дыръя но умой быдэстэмын ӧвӧл ке, луонлык вань улон юртэз солэн бурд улысьтыз поттыны. Нош сыӵе юртъёс 15 процент люкаськизы ке, компанилэсь лицензизэ басьтыны быгато. Та борды ватсаськозы на мукет куронъёс. Лицензиын чаклам уж тыро-пудо уг быдэстӥськы яке быдэстӥське но тупатэм радлыкез тӥяса, кыл кутон коркаослы но отын улӥсьёслы изъян ваемлэсь чакламын луоз. Ижкарын ӝегатӥзы улон юрт мурӝолъёсысь кранъёсты лушкасез. Воргорон 2015-тӥ арысен 50 коркаослэсь подвалъёсазы пыраса вуттэм. Шуныт вайись гумыослэсь усьтэтсэс сэрттылэм. Йыружзэ со гужем лэсьтылӥз, соин ик лушкаськонэз ас вакытаз шараяны ӧз быгатэ. Сӥзьыл гинэ коркаосы шуныт лэземен, кранъёстэк кылем гумыосысь ву подвалъёсы люкаськылӥз. Куинь ар ӵоже воргорон ужась юртъёсысь кранъёсты лушкалляз. Туннэ ыштонъёс 150 сюрс манет лыдъясько. Лушкаськем коркаосын но ыштонъёс вань. Подвалъёсы ву люкаськиз. Али воргорон ӝегатэмын, сое вить арлы пытсэт сьӧры келяны быгатозы. Ижкарын «Шырыт поликлиника» нимам пилот ӵектос йылпумъяськиз. Солы дунъет сётӥзы Ижысь сизьыметӥ нылпи эмъяськонние вуылӥсь анай-атайёс. Коляскаосты кельтон инты, регистратураын черод быремын, интернет пыр гожтӥськем мурт эмчи доры ӝегатэк дырыз дыръя сюре. Со сяна воштӥськемын прививка пуктон дыр но. Азьвыл арняяз кык нунал гинэ висъямын вал, табере арня ӵоже. Соин ик анай-атайёс асьсэос бырйыны быгато соослы тупась нуналэз. Эшшо одӥгез туж кулэ воштӥськон — таза но висись нылпиосты люкон. Соос эмъяськонни юртэ ик пӧртэм ӧсъёстӥ пыро. Ваньмыз та воштӥськонъёс «Шырыт поликлиника» ӵектослы луыса улонэ пыӵазы. Нош ар пумозь выльдӥськонъёсты ужазы кутыны кутскозы эшшо укмыс нылпи поликлиникаос. Тросэз соос Ижкарын интыяськемын, быдэн одӥген Сарапулын но Воткаын. Азьпалан «Шырыт поликлиника» ӵектосэз кутыны чакламын шаерысь вань эмъюртъёсын. Шаерамы грипплэсь вакцинация азьланьтӥське. Та дырлы сое басьтӥзы ни 50 сюрс пала нылпиос но 100 сюрс котыр быдэ вуэм муртъёс. Чакламъёсъя, прививка пуктыны кулэ 250 сюрс пиналъёслы но 350 сюрс кышкытлыко группае пырись адямиослы. Со эмчиос, дышетон, транспорт ӧрын тыршисьёс, призывникъёс но сиськонниосын ужасьёс. Вакцина озьы ик чакламын нуны возьмась кышномуртъёслы но. Эмчиос пусъё, туэ выль вакцинаосты уже куто. Соос сӥзьыл тулыс кузёяськись грипплэсь сяна кышкыт, парсь но гонконгской нимаськись штаммъёслэсь утё. Эмчиос выльысь но выльысь пусъё: прививка пуктэм муртъёс висьыны кутско ке но, висён капчиен ортче. Пневмония кадь шугъяськонъёс вакцина басьтэм адямиослэн уг луо. Ижын улӥсьёс ар куспын 1 тонна кулэтэм батарейкаосты люказы. Сюлмаськизы «Вож паровоз» нимо мерлыко огазеяськонысь егитъёс. Соос кышкытлыко кылем-мылемъёсты бичанъя «Разделяйка» акци радъязы. Озьы котькуд мылкыд карись быгатӥз вужмем батарейкаосты, ӝуамысь дугдэм лампаосты вайыны. «Вож паровоз» кӧня ке арзэ ужа ни. Вань акциоссы инкуазез кышкытлыко арбериослэсь утёнлы но кылем-мылемъёслы кыкетӥ улон сётонлы сӥземын. Ижкарын но элькунысь куд-ог ёросъёсын берло дыре ӵемысь синйылтыны луэ таӵе аспӧртэм жаг куянъёсты. Но ӵуж контейнеръёс огшоры кылем-мылемъёслы чакламын ӧвӧл. Пуктылӥськом энергосберегающий лампаосыз, тӥни татчы люминесцентный лампаосыз, тазьы мыно соос, градусникъёс и та палаз батарейкаосыз. Мерлыко огазеяськон туэ понна 1 тонна батарейкаосты люказ ни, нош соослы кыкетӥ улон сётон понна нуоно Челябинскысь заводэ. Мукетыз матысез предприятие эшшо но кыдёкынгес, Хельсинкиын. Ну, кыӵе но страна, жагез мукет палась уг возьма. Вот, соин ик асьме жагмес ми палан ик тоже переработка карыны лэсьтыны кулэ. Тӥни та контейнеръёс Ижкарын ог 60 пала луэ ни. И вань таӵе контейнеръёсын Завьял ёросын, Дебёс ёросын, и сояз арня тӥни Пичи Пурга ёросэ пуктӥм кыксэ. Кышкытлыко арбериосты палэнэ нуытэк но луэ, нимысьтыз жаг куянэ келяны, но со инкуазьлы бадӟым ыштон вае. Есть вариант батарейки закопать, грубо говоря, на полигоне специализированном, но он нас не устраивает. Мы хотим, чтобы батарейки работали. В батарейках много полезных веществ, несмотря на то, что это опасные отходы. В них содержится много ценных металлов, тяжёлых металлов, которые могут быть использованы ещё раз. Но егитъёс табере мукет сюлмаськонэн пумиськизы. Батарейкаосты кутӥсь завод кылем-мылемъёсты дун курыса басьтэ. Со сяна, отчы вуттон понна но уксё кулэ. Коньдонэн ужпумез сэрттон-пертчон вылысь егитъёс уксё бичаны ялӥзы. Александр Бекузин, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкар Думаысь депутатъёс сессиязы ӝутэм-пӧртэм юанъёс пӧлын кенешизы Крестовоздвиженской часовнялэн азьпала улонэз сярысь но. Та дырозь элькун кылёсбуре пыртэм синпелет кузётэм вал. Вераны кулэ, карамы та одӥгез вашкалаез часовня луэ. Кык ар ортчыса сое усьтэм дырысен 140 ар тырмоз. Шутэтскон нуналъёсы татын службаос ортчыло ке но, со сярысь тодӥсь муртъёс трос ӧвӧл. Депутатъёс кенешизы часовняез епархилы сётыны. Озьы бере, со вылэ ик усёз часовнялы фундамент экспертиза ортчытон но, тупатон но. Уго тулыслы быдэ юртэ ву шеде но, епархиын оско, ӟеч ужез быдэстыны юрттӥсьёс одно шедёзы. Россиын ЗАГС ёзэтъёс ужаны кутскем дырысен толсуре 100 ар тырме. Солы луыса элькунамы пӧртэм ужрадъёс ортчо. Ёросъёсын лэсьтэмын ни суредъёсъя ЗАГС нылпиослэн синъёсынызы элькун конкурслы йылпумъянъёс. Ортче пумиськылонъёс, адӟытонъёс. Уваысь историко-художественной музейын ёрос ЗАГСлэн историезлы сӥзем сэрег усьтэмын. Музейын ужасьёс ӧз но малпалэ вал, ЗАГСлэн 100 ар юбилеезлы сӥзем пичиак возьматонзы калыклы сокем тунсыко потоз шуыса. Татчы лыкто пиналъёс но, бадӟымъёс но. Котькуд егит ныллэн лемлет малпанэз тӧдьы дэрем дӥсяны, нош арлыдоослы тунсыко азьвыл аръёсы выльысь берыктӥськыны. Ува ЗАГСын ужасьёс та адӟытонэз ӝыны ар ӵоже дасязы. Татын дэремъёс сяна, семья кылдытэм сярысь нырысетӥ бланкъёс, егит семьяез гожтӥсьлэн азьвыл уже кутӥськись арбериосыз. Нош туспуктэмъёсын сюанъёс сяна, выль арын нырысетӥ нылпи вордӥськемез пусъён, семьялэсь зарни юбилейзэ данъян. Созванивались со специалистами сельских советов, с ветеранами органов ЗАГС. Из личных архивов собирали. Вот буквально вот это платье 15 августа этого года наш специалист отдела ЗАГС. У неё была регистрация брака, сейчас это платье тоже на выставке. Нылъёслы туж тунсыко потӥз удмурт выль кенлэн дэремез. Со 1990-тӥ аръёсы вуремын. Малы пе 90-тӥ аръёсы но удмурт нылъёс сыӵе дэремъёс дӥсяллязы? Зэмзэ верано ке, туала вакытэ ӟеч сям пыӵамын. Удмурт гуртъёсын выль кенъёс нырысетӥ нуналаз тӧдьы дэрем дӥсяло, нош кыкетӥяз одно йӧскалык костюмен воштӥсько. Кызьы, кылсярысь, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ужасьёс Анастасия но Пётр Пушкинъёс. Со вашкала йылолъёсты утён луэ. Озьы ке но, туала удмурт сюанъёс вашкалаеныз уд ӵошатэ ни. Кемалась-кемалась сюан бӧрысь одӥг-кык нуналэн гинэ ӧз ортчылы, ныл кураны гинэ но кӧня ке пол ветлоно луылӥзы. Кураны одӥг пол гинэ уг ветлы вылэм, малы ке шуоно, нырысетӥ курамзы бере ик нылэз сётыны умой ӧз лыдъяллялэ. Соин ик курасьёс выльысь та корка берытскон понна татчы пӧзьызэс кельто вылэм. Собере валё ӝӧк вылэ тӧдьы кышет. Нылэн уг поты ке быземез, со кышетэз куштыса кошке коркась. Нош соглаш луыкуз, со самовар пуктэ ӝӧк вылэ. ЗАГСын утиське семьялэн историяз. 100 ар ӵоже ужкагазъёсъя бадӟым архив люкамын. Уно тунсыкоез. Кылсярысь, ортчем даурлэн 20-тӥ, 30-тӥ аръёсаз Ува ёросысь гуртъёсын паймымон нимъёс пумиськыло: Донбасс, Октябрёнок, Милиция, Электрификация но мукет. ЗАГСлэн ужаз берпуметӥез выльдӥськон ог ӝыны ар талэсь азьло пыртэмын. Нылпиослы паймытӥсь нимъёс сётыны уг яра ни. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можга ёросын ортчись Выль, Шаркан ёросын Бык-бык но Вотка ёросысь Перевозненский засольник нимо шулдыръяськонъёс ужрадо туризмъя огъя Россия премилэн финалаз потӥзы. Оглом Приволжск федерал округысь 84 проектъёс быръёнъёсты ортчизы. Тужгес устоосыз нош тодмо луозы Липецкын коньывуон толэзь пумын. Шаркан ёросысь Бык-бык фестиваль паськытгес ке тодмо ни, Можгалан ортчись Выль шулдыръяськон алигес рос-прос радъяськыны ӧдъяз, элькун инлык басьтӥз. Но ӵапак та удмурт проектъёс туризмъя Россия преми понна вожвылъяськонлэн кыкетӥ люкетаз потӥзы. Нош лауреат ним утӥзы ке, йӧскалык ужрад нимо инлык басьтозы. Азьпалан шутэтскон нуналъёс, губияны мылкыд карисьёс ӧжыт уз луэ. Соин поисково-спасательной службаысь ӧнерчиос сак луыны куро. Тодады вайытӥсько, 20-тӥ куарусёнэ 12 аресъем пияш йыромиз. Со атаеныз губияны нюлэскы мынэм, сое спасательёс мукет нуналаз гинэ шедьтӥзы турын зуродысь. Спасательёс пусъё, тэле мынӥсь адями ӵем дыръя 2-3 часлы гинэ шуыса потэ. Соин ик сьӧраз ӵемысь номыр уг басьты, нош адями котькыӵе учырлы дась луыны кулэ. Нырысь ик тодоно, губиясьлэн дӥськутэз яркыт луыны кулэ, собере нюлэскы мынӥсь сьӧраз одно ик басьтыны кулэ ву, сиён, солэн луыны кулэ пуртэз, тыл поттонэз. Йыромем адями тылскем лэсьтӥз ке, спасательёс сое ӵынъя шедьтыны быгатозы. Нош тэльысь потыны уд быгатӥськы ке шуыса валаськиды ке, ӝегатскытэк 01 яке 112 номеръёсъя жингыртоно. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кошкись арнялэн берпуметӥ ужан нуналэз. Выльысь пумиськом шутэтскон нуналъёс бере, соос тӥ понна капчи но пайдаё мед ортчозы. Нош вордӥськонэ ӵукна пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.